Navarin, Canaries, Canaries, pleut, 120 vaisseaux, pleut, une flotte entière. Où donc, des monts des eaux, où donc était ta main hardie? Se peut-il que sans toi l'Ottoman succomba? Pleure, comme crayon exilé de combat, tu manquais à cet incendie. Jusqu'ici, quand parfois la vague de tes mers soudain s'ensanglantait, comme un lac des enfers, d'une lueur large et profonde, si quelque lourd navire éclatait à nos yeux, couronné tout à coup d'une aigrette de feu, comme un volcan s'ouvrant dans l'onde. Si la lame roulait turban, sabre courbé, voile, tente, croissant des mâts ont pu tomber, vestiges de flotte et d'armée, pelisse de vizir, saillons de matelots, rebut stigmatisés de la flamme et des flots, blanc d'écume et noir de fumée. Si partait de ces mers d'Égine ou d'Iole chaud, un bruit d'explosion, tonnant dans mille échos, et roulant au loin dans l'espace, l'Europe se tournait vers le Rouge-Orient, et, sur la poupe assis, le nocher souriant disait « C'est Canaries qui passent ». Jusqu'ici qu'on brûlait au sein des flots fumants, les capitans pachas avec leurs armements, leurs flottes dans l'ombre engourdie, on te reconnaissait à ce terrible jeu, ton brûlot expliquant tous ces vaisseaux en feu, ta torche éclairait l'incendie. Et pleure aujourd'hui, pleure, on s'est battu sans toi. Pourquoi, sans Canaries, sur ces flottes, pourquoi porter la guerre et ses tempêtes? Du Dieu qui gardait-les, n'est-il plus le bras droit? On aurait dû l'attendre, et n'est-il pas de droit qu'on vive de toutes ces fêtes? Console-toi, la Grèce est libre. Entre les bourreaux, les mourants, l'Europe a remis l'équilibre. Console-toi, plus de tyrans. La France combat, le sort change. Souffre que sa main qui vous venge, du moins te dérobe en échange une feuille de ton laurier. Grèce de Byron et d'Homère, toi, notre sœur, toi, notre mère, chantez, si votre voix amère c'est pas éteinte à crier. Pauvre Grèce, qu'elle était belle, pour être couchée au tombeau. Chaque vizir de la rebelle s'arrachait un sacré lambeau. Où la fable mit ses ménades, où l'amour eut ses sérénades, grondaient les sombres canonnades, sapant les temps du vrai Dieu. Le ciel de cette terre aimée n'avait, sous sa voûte embaumée, de nuages que la fumée de toutes ces villes en feu. Voilà 6 ans qu'ils l'ont choisi, 6 ans qu'on voyait accourir l'Afrique au secours de l'Asie contre un peuple instruit à mourir. Ibrahim, que rien ne modère, vole de l'isthme au belvédère comme un faucon qui n'a plus d'air, comme un loup qui règne au bercail. Il court où le butin le tente, et lorsqu'il retourne à sa tente, chaque fois sa main dégoûtante jette des têtes au sérail. Enfin, c'est Navarin, la ville aux maisons peintes, la ville aux dômes d'or, la blanche Navarin, sur la colline assise entre les térébintes, qui prête son beau golfe aux ardentes étreintes de 2 flottes heurtant leurs carènes d'airain. Les voilà toutes deux, la mer en est chargée, prête à noyer leur feu, prête à boire leur sang, chacune par son Dieu semble au combat rangée. L'une s'étend en croix sur les flots allongés, l'autre ouvre ses bras lourds et se courbe en croissant. Ici, l'Europe. Enfin, l'Europe qu'on déchaîne, avec ses grands vaisseaux voguant comme des tours. Là,
l'Égypte des Turcs, cette Asie africaine, ces vivaces fort bons, mal tués par Duquesne, qui mit en vain le pied sur ses nids de vautours. Écoutez, le canon gronde. Il est temps qu'on lui réponde. Le patient et le fort éclatent donc les bordets. Sont ces nefs intimidés. Les frégates, jetez la mort. Et qu'au souffle de vos bouches fondent ces vaisseaux farouches broyés au rocher du port. La bataille enfin s'allume. Tout à la fois tonne et fume. La mort vole où nous frappons. Là, tout brûle pêle-mêle. Ici court le brûlot frêle qui jette au mât ses crampons et, comme un chacal dévore, l'éléphant qui lutte encore ronge un navire à 3 ponts. L'abordage, l'abordage. On se suspend au cordage, on s'élance des haubans. La poupe heurte la proue. La mêlée a dans sa roue, rameurs courbés sur leur banc, fantassins cherchant la terre, l'épée et le cimeterre, les casques et les turbans. La vergue aux vergues s'attache, la torche insulte à la hache, tout s'attaque en même temps. Sur l'abîme la mort nage, épouvantable carnage, champ de bataille flottant, qui, battu de s'envoler, s'écroule sous les mêlées, avec tous les combattants. Lutte horrible, hein? Quand l'homme, à l'étroit sur la terre, jusque sur l'océan précipite la guerre, le sol tremble sous lui, tandis qu'il se débat. La mer, la grande mer joue avec ses batailles. Vainqueur, vaincu, à tous elle ouvre ses entrailles. Le naufrage éteint le combat. Oh, spectacle! Tandis que l'Afrique grondante va nos puissants vaisseaux de sa flotte imprudente, qu'elle épuise à leurs flancs sa rage et ses efforts, chacun d'eux, géant fier, sur ses hordes bruyantes, ouvrant à temps égaux ses gueules foudroyantes, vomit tranquillement la mort de tous ses bords. Tout s'embrase, voyez, l'eau de cendre est semée, le vent au mât en flamme arrache la fumée, le feu sur les tillacs s'abat en pont mouvant. Déjà brûlent les nefs, déjà, sur des profondes, la flamme en leur flanc noir ouvre un passage à l'onde. Déjà, sur les ailes des vents, l'incendie, attaquant la frégate amirale, déroule autour des mâts son ardente spirale, prend les marins hurlant dans ses brûlants réseaux, couronne de ses jets la poupe inabordable, triomphe, et jette au loin un reflet formidable qui tremble, élargissant ses cercles sur les eaux. Où sont, enfants du Caire, ces flottes qui naguère emportaient à la guerre leurs 1000 matelots? Ces voiles, où sont-elles, qu'armaient les infidèles, qui prêtaient leurs ailes à l'ongle des brûlots? Où sont tes 1000 antennes, et tes une hautaine, et tes fiers capitaines, armada du sultan? Ta ruine commence, toi qui, dans ta démence, battais les mers immenses, comme Léviathan. Le capitaine qui tremble voit éclater ensemble ces chebecs que rassemblent Alger ou Tétuan. Le
feu vengeur embrasse son vaisseau dont la masse soulève, quand il passe, le fond de l'océan. Sur les mers héritées, des rives, dématées, nefs par les nefs heurtées, yachts aux mille couleurs, galères capitanes, caïques et tartanes, qui portaient aux sultanes des têtes et des fleurs. Adieu, slopes intrépides, adieu, jonques rapides, qui sur les eaux limpides berçaient les icoglands. Adieu la goélette, dont la vague reflète le flamboyant squelette, noir dans les feux sanglants. Adieu la barcarolle, dont l'humble banderole autour des vaisseaux vole, et qui, peureuse, fuit, quand du souffle des brises, les frégates surprises, gonflant leurs voiles grises, déferlent à grand bruit. Adieu la caravelle, qu'une voile nouvelle, aux yeux de loin révèle. Adieu le dogue grêlé, les briques dans les armures, en dessous murmure, comme un amas d'armure, par le vent ébranlé. Adieu la brigantine, dont la voile latine, du flot qui se mutine, fend les vallons amers. Adieu la balancelle, qui sur l'onde chancelle, et, comme une étincelle, lui sur l'azur des mers. Adieu l'ogre difforme, galéas énorme, vaisseau de toute forme, vaisseau de tout climat, liole aux triples flammes, les manes, les prames, la felouque à 6 rames, la polacre à 2 mâts. Chaloupe canonnière et lance marinière, où flottaient les bannières du pacha souverain. Bombarde que la houle, sur son front qui s'écroule, soulève, emporte et roule, avec un bruit d'airain. Adieu, ces nefs bizarres, caracs et gabarres, qui de leurs cris barbares troublent le chypre et Délos. Que sont donc devenus ces flottes trop connues? La mer les jette aux nus, le ciel les rend au flot. Silence, tout est fait, tout retombe à l'abîme. L'écume des homards recouvert la cime, des vaisseaux du sultan les flots se sont joués. Quelques-uns, briques rompues, brames désemparées, comme l'algue des eaux qu'apportent les marées, sur la grève noircie expire échouée. Ah, c'est une victoire, ouais, l'Afrique défaite. Le vrai Dieu sous ses pieds foulant le faux prophète. Les tyrans, les bourreaux criant grâce à leur tour. Ceux qui meurent enfin sauvés par ceux qui règnent. Et les lavant ses flancs qui saignent. Et 6 ans vengés dans un jour. Depuis assez longtemps les peuples disaient: Grèce, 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 tu meurs. Pauvre peuple en détresse. À l'horizon, au feu, chaque jour tu décrois. En vain, pour te sauver, patrie illustre et chère, nous réveillons le prêtre endormi dans sa chair. En vain, nous mendions une armée à nos rois. Mais les rois restent sourds, les chairs sont muettes. Ton nom n'échauffe ici que des cœurs de poètes. À la gloire, à l'avion demande tes droits. À la croix grecque, ailée, ta valeur se confie. C'est un peuple qu'on crucifie. Qu'importe, hélas, sur quelle croix? Tes dieux s'en vont aussi, par tes noms, profilés. Murs de Grèce, ossements des villes mutilés, vous devenez une arme aux mains des mécréants. Pour battre ces vaisseaux du haut des Dardanelles, chacun de vos débris, ruine solennelle, donne un boulet de marbre à leur canon géant. Qu'on change cette plante en joyeuse fanfare. Une rumeur surgit de l'isthme jusqu'au phare. Regardez ce ciel noir plus beau qu'un ciel serein. Les vieux colosses turcs sur l'Orient retombent. La Grèce est libre. Et dans la tombe, Marin applaudit Navarin. Salut donc, Albion, vieille reine des ondes. Salut,
et le désert qui plane sur deux mondes. Gloire à nos fleurs de lys, dont l'éclat est si beau. Angleterre aujourd'hui reconnaît sa rivale, Navarin la lui rend. Notre gloire navale, à cet embrasement rallume son flambeau. Je te retrouve, Autriche. Oui, la voilà, c'est elle. Non pas ici, mais là, dans la flotte infidèle. Parmi les rangs chrétiens, en vain on te cherchera. Nous surprenons, honteuse et la tête penchée, ton aigle au double front caché, sous les crinières d'un pacha. C'est bien ta place, Autriche. On te voyait naguère briller près d'Ibrahim, ce Tamerlan vulgaire. Tu dépouillais les morts qu'il foulait en passant. Tu l'admirais, mêlé aux eunuques serviles, promenant au hasard sa torche dans les villes, horrible et n'éteignant le feu qu'avec du sang. Tu préférais ces feux aux clartés de l'aurore. Aujourd'hui qu'à leur tour la flamme enfin dévore, ces noirs vaisseaux, vomis des ports égyptiens, rouvre les yeux. Regarde, Autriche abattardie. Que dis-tu de cet incendie? Est-il aussi beau que les siens?